Sjötti liður, fundar boð umsóknir styrki og boð þjónustu. Og það er þá liður 6.1, það er landgræðsla ríkisins dagsett 2. desember 2013. Bændur styrk vegna verkefnisins bændur græða land. Það er þarna tillaga að það verði veitt krónum 100.000 í þetta verkefni. Það er eitthvað örlítið lægra heldur en landgræðslan nefnir í sínu bréfi. Sama upphæð og var á þessu ári. Ef ég man rétt, ég vil biða Magnús að leiðbeina mér, mér minnum til þetta verkefni, hafi ég fengið nýtt heiti. Nei, þetta er sama. Þetta er allt, svo hefur. Þá er það bara leiðrétt. En orðið laust þessa umsókn, Þjórsvöld, Guðfinna. Já, mér minnir að þetta hafi verið þessi upphæð í fyrra og undanfærin ár. Það er kannski spurning að hérna, svona aðeins að uppreikna það kannski. Svona, ja, við getum haft það 110, 20. Það var svona ræðum það. Já, þá er spurning hvort að við hérna manni það ekki rétt að þetta séu 24 aðilar sem að eru í þessu verkefni hérna innan okkar sveitarfélags. Það getum við þá samþykkt að hafa það 5.000 krónur á hvern eða 120.000 í heild. Við finnum hlutum að vera ánægð með það. Ég passa með að segja ekki neitt í þessu líka. Þetta hef ég ekki að hvað sreitt. Guðfinna, kjörsum. Nei, það er hérna, já, við erum með aðhald í morga og þetta er gjaldilega aðeins að hækka þetta. Í tilefnum dagsins. Fundarstjóri, ég legg til að við afgreiða þennan líf hratt og vel áður en að fleiri yfirbjóða. En ljósið síðustu tillögu þá ber ég þetta upp þeir sem geta samþykkt. Þessa upphæði 120 hús krónu gjör svolítið að gefa merki. Það er samtidigt svo hljóð. Og þá er það liðu 6.2. Aðalfundur Suðurlandsvegar 1-3 verður haldin 19. desember 2013 klukkan 16. Í næstu viku, næsta fimmtudag. Og ég ætla að leita eftir tilnefningum til stjórnar. Og við þurfum að tilnefna af okkar hálfu er það ekki tvo aðila. Það eru þrír aðilar á okkar. Það eru þrír alveg réttum, það eru þrír. Ég er með til Já, drífa ekki orðsvöld. Já, ég legg til að Guðmundur Ingi Gunnlaugsson oddviti fari í minn stað í stjórnina og ég verði þá verði sem varamaður. Við skiptum úr sæti, hann er varamaður í dag. Anna María er Anna María og Steindór og ég legg til að það verði áfram. Já, ég má. Ég er alveg með tilöfum að það fá einhver annar að fara í minn stóð líka, sko. Ef einhver vill. Við finna að gera svöld. Já, ég hérna við ætlum nú svona sjálf að tilnefna þetta og satt drífa, hérna, sveitarstjóri ákveði alveg fyrir okkur en hérna, við Steindór hefur fullt traust okkar sem aðalmaður og hérna, fyrir varmaður, þú Magnús varmaður. Já, þannig að Magnús, hérna, já, þannig að Gunnar Aron Ólafsson verður varmaður. Ég ætla ekki að hafa neina skoðun á því að Ég veitur hver var hinn var að maður hjá okkur, var ekki hann, með hverju? Þú voru bara að taka hann og kalla ekki vors. Er það bara til vors? Já. Það er ný stjórn að það? Já, já. Ný sveitastjórn, lætur, kjósa aftur. Já, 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 allt í leið. Þá druslast ég fram á vors. Hver var að maður?
Guðmundur Ingi og varamaður minn. Já, ég er varamaður hérna núna. Já, og hann, við skiptum við sætti bara. Magnús Sögur er varamaður. En hver var varamaður fyrir, ég var varamaður fyrst, en það er hljótað að verið tveir. Ég, það er Inga Pétur. Inga Pétur. Já. Og svo Gunnar Aron Ólafsson. Þá það er best að ég get ekki mætt á svona fjönd. Jú, heyrðu, það er rétt. Ég ætti að geta mætt. Mér langar að hvetja bara alla sveitarstjórnarmenn til að mæta á hana fund. Mér finnst það vera mjög brýnt. Þá er liður sem að bættist við, númer 6-3. Mástu búin að setja þetta inn í uppvælugu eftir í kundakjörðinu? Já, já, já. En það er einindi frá HSK frá 20. november 2013, beinu styrk, krónu 270.000 íbúa. Já, það er svolítið mér. Ég mun alveg segja ákveði nei við þeirri. Nei, heyrðu, þetta var 70 krónur. Stendur svo tímari. Svona. Það er svona að maður er rausnarlegur í fjárlifanum. En þetta á að vera, segirðu, 270 krónur á íbúa. Þetta er sama og verið hefur. Á, þetta eru 1530 íbúar. Já, hefur þetta eitthvað verið að samþykja bara eina slétta upphæði í þetta? Já, þeir bara áttu við hvað er. Reknaði þetta út. Hvað var borgaði fyrir? Var það ekki 130 og hvað er þetta? 130 og 1000 og ekki 70. Gáðu ekki að því hvað það var? Nei, ég bara gáði ekki að því hvað það hefði verið fyrir enda þetta. Já, við vorum ekki með þetta svona hátt. Það er 413.000 eða það er það er ekki svona ekki. Já, það höfum við ekki. Nei. Minnir 130, við höfum helmingað, þetta hefur verið 130. Ég var svona að reyna að finna það á því, síðan að fyrra þeim. Þetta er á desemberfundinu mig fyrir það. Það átti eftir að við verðum bara að fletta upp. Já. Einhver konum að það á stjá? Makkarlega skoða þetta. Það er þessi ekki 14. des? Jó, þetta er ábyggilega þetta er að fjára sá allan með þetta. Það var alltaf landsmóts í fyrra eftir að þetta hefði. Það skil færi þetta 2011, sko, þetta saman, en í fyrra var þetta út á landsmótinu, sko, sérstakka styrkværi. Einhvern veginn í með 230 uppvæði í öðinu. Getum bara samþýtt þessi sama upphæð og í fyrra. Helst. Það var töluna. Það var bara helst að vera að tala. Hérna er bændu hvað er landið. Já. Það er náttúrulega með þetta. Hérna stendur í 13.4.38. fundi lagt er til að fjárstöfningu til háská verði óbreyttur frá fyrra ári. Já. Það var að samlít þenni í þeirra. Og ekki upp að þeim. Tekið tillit til þessu fyrir þá var þessu alltaf. Þetta var 2017. november 2012. Já. Það styrkja. Nú held ég að við séum bara tilnýtt að hafa þetta óbreytt. Já. Já, og svolítið lesa þetta aftur yfir samt í samhjáða styrki HSK. Það stendur ekkert. Það stendur bara að það sé bara sama í fyrra. Já, styrk, með sömu uppæði og síðast ári. Með sömu uppæði á árinu 2012. Já. Árinu 2013. 2013, svona. Það er bara. Þetta var bara bókað þannig að það væri sama uppæði á árinu áður. Það er stóð.
hálfklaufalegt ár eftir ára, við segja alltaf síðan sama eftir og sama eftir. Ég leita þá ekki einu árinu. Það er bara að finna þetta og gera þetta. Já, ég er að leita þar. Þetta er eiginlega ómögulegt að hæta þetta. Það er svo upplýsjandi að vita hvað það er. Já. Við minnir eins og þetta segir að það hafa verið 120-130, það er kannski þá að... Við minnir að einhvern tímann hafa þetta verið. Hækka það eins og hittum, kannski díu. Það er bara hlutur, við höfum tekið það niður 70% einhvern tímann. Hvort það hefur verið á 2011.